Oke guys, kita mancing lagi guys. Kita kelompok satu. Untuk umpan. Kawanan kelompok guys. Kelompok banyak guys ini. Satu. Dari kalau ini udah mancing. Pada naik. Kalau mau di air ini banyak ya, buatin beli batu ini. Ini lagi satu ya. Banyak. Memang air itu yang paling enak. Itu lah, ambil dia. Nih, mama ambil. Apa ini? Bukan, buang. Jangan ambil. Ambil. Serang bro. Tadi besar ini. Sorry. Coba kau tempel di batu-batu. Habis ini besar ya. Kenapa? Boleh, yuk. Dapat perang guys. Mata bulan ada. Ambil. Tahu. Tambah-tambah per itu. Cukup menantang guys, cukup menantang. Bismillah. Bismillah. Kita lihat. Ya Allah. Jatuh tapi itu. Berapa jatuh tuh situ? Ini. Ya Allah. Udah mau pasar ini lagi guys ya. Enak ini. Apa kerang apa ini? Tabulan kah? Masih paling tak paling enak itu. Tambah satu lagi. Guys, kita dapat belanak guys. Pasir belanak. Ya Allah. Cepat. Syarah. Wih, dapat DPU, dapat DP. Cepat dibuka situ. Bagian muka situ. Cepat. Mana tadi tuh? Salah ada. Kena balik lagi tuh. Tadi kira dia balik tuh. Ikan sapu. Ya. Itu kecil ya. Ini gabus. Kalau guys ya. Besar guys. Besar. Kalau mau banyak sini guys. Sini, terang-terang. Air. Sudah? Wih, banyak. Banyak guys. Ini baru. Ini kelomang. Paling gacor. Ini satu ya. Gacor guys. Ini level break guys. Ih. Udah sini taruh gurita kah? Gurita tidak ada. Enak sudah ini. Apa itu? Apa ini? Pasangan yang tadi tuh. Wih, jelas ya. Makan guys. Rebus ini enak guys. Menuju spot mancing. Kita coba di sini guys. Breaker di sini. Guys. Keluarkan. Keluarkan kelas dulu.
Ah. Wah. Apa? Lepas. Umpan nih. Kita gaskan guys. Hah. Oke. Sombong banget. Strike bosku. Strike guys, strike. Strike bosku. Oke. Strike lagi bosku. Semakin. Cepat lagi. Hah? Strike, strike. Ada. Guys, takut. Wih, jelas. Tinggal itu dulu. Ini gagal dulu. Guys. Kok apa warna begitu? Terap? Wih. Langsung linggoy. Alhamdulillah. Guys. Strike lagi. Mana kini? Strike lagi. Satu.
tambah tompel. Mana? Mati guys. Cepat. Ini kan lip mata ya? Kepala. Yes. Sekali nih, size goreng itu. Guys, hasil guys mancing. Makan. Lumayan untuk lauk makan siang. Lumayan guys. Masuk Facebook lah tawangan. Tawangan kirim video yang dia banyak di pantai. Tersuka. Dan lalu tersuka.